rumah panjai kitai. Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba tampung cherita empulu kitai ke sekali tu. Kitai manggai ba tusun ti ke 86 sekali tu. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ti ke 85 nyin tadi kita udah ninga ka Lansam tu benung kiruh iya tu tadi uhh ngusuk daun ubi tauka daun jabang tauka daun pasa ka kelawa iya makai tengah hari nya. Nyadi maya nya iya lalu bisi ninga orang ngangau ari tengah laman. Ya aku bisi nanya kita enda sapa orang nya iya ke bendar. Nemu kita kada ne bujai lau ku kita ga ukai ukai bujai lau. Ya nyadi uji kitai majak ke cherita tu neh awak ke kita nemu sapa orang nya tadi. Aaa nama udah nya tadi orang nya pan nyau mega niki ngagai langkau nyau berandau mega seduai iya nyampau dikenang sambil nginsap pelap pun rang. Ukai enda lansam tu laban ke enda puas ati ne. Lalu nanya ke nama nguasa penatai orang nya agi ingat kita bedau bedau deh saut orang nya iya. Laban aku enda sigi besemaya deka madah ke orang nya madah ke nama iya enggau penatai iya ba tusun ke 86 tu. Udah nya tadi dia orang nya pan lalu ngubah serungkung penuduk iya sambil iya nyirut kasap daun kirai ke benung dinsap iya nya tadi. Udah bekau iya ke ninga lansam tu nanya ke nama enggau penatai iya. Aku sinu enggau lansam. Meda pendiau deh lalu enda entap taja pedi nya udah suah bebini ngadu ke ruang bilik. Nya alai ke sekali tu umas mesti ngadu ka pendiau dep baru enggau siku indu ke disadang aku nya patut enggau dep begulai. Indu nya diau enda jauh ari kakit uhh bukit kelingkang din iya udah bisi laki suba udah beranak siku tang laki enggau anak iya nya. Enda ulih begulai enggau iya laban orang nya setengah mensia setengah jelu. Diatu indu nya begulai enggau apai enggau indai aja. Laki iya enda nagang iya belaki baru asal lelaki nya nemu ngemata ke nemu nyaga iya. Kami ngelala lelaki nya suba. Lalu iya pan ngelala kami mega. Nya alai meda deh nya agi puang ba pengidup lalu pemuang pengidup deh nya tadi patut diisi siku indu iya ke nyadi tawing ba pengidup nuan. Ba runding aku enggau nadai lebih ari indu nya orang ke patut begulai sejalai enggau deh ba pengidup deh. Pia ku orang nya bejaku enggau Lansam. Lansam enda bejaku seleka mukut, enda malas seleka beras ninga jaku orang nya tadi. Iya te jenuh diau diri enda kekebut enda beringgut. Enda nemu meh. Baka ni kitai nyagam ati orang baka lansam tu tadi. Nemu ke nya iya ka tauka enggai kini iya nitih ke jaku ari nya. Kitai enda nemu dah. Nya alai anang guai ngincit kita au. Anang ke bukai agi sebedau cherita kitai tu abis. Orang nya tadi lalu ngiling insap baru. Udah ngiling lalu tuchul sereta lalu disirut ke iya ga asap insap nya tadi. Peda kenu nyau belimbuk asap nya pansut. Ukai main pemesai batang insap nya tadi ke digulung iya dah. Udah nya iya lalu ngesuh ke asap insap nya. Udah nya tadi baru iya nampung jaku iya baru. Ngambi ke deh nemu unggal. Aku meh malam kemari iya ke nyu terap bejalai tesangkut ba kaki deh. Laban utai ke petang deh enda meda mua aku lalu nambah ke nya nuan pelalu empai nemu sapa aku ke bendar. Indu ti deka aku asuh ambi dek ke bini tu benama Empulo enggau. Iya bisi menyadi siku benama Nibong ke jadi enggau anak tuai rumah sida iya empu ke benama Berdai. Nibong tu nguaika entua iya laban tuai rumah nya nadai anak bukai. Nibong tu nemu deh nyadi berani lalu iya tau kayau laban iya sigi dikemataka aku. Suba aku meh ngayuh iya ngayap ngagai berdai anak tuai rumah neging nya. Enti da ansak enda enti enda da ansak enda dulu ku aku kada iya ngempu indu nya deh. Laban iya tu bansa orang ke lubah ngiga bini. Pia ku orang nya bejaku. Nya nemu kita diatu sapa orang nya ke bendar nih. Ingat kita sapa re penganjung nibung tu ngayap berdai suba datai ke nyau dijuk-juk ke iya tama agi bilik kin. Ti kita nyangka nya bujang ilau baka munyi ku kita ba pun tadi da ukai. Ukai bujang ilau. Ya. Nyadi udah nya tadi orang nya pan lalu bejaku baru iya. Nyadi nama orang nya suba. Agi ngat kita enda bungai nuing iya ka ngayung nibung nya ngayap agi berdai. Lalu bisi sekeda orang nya ngumbai iya nya nitih ka ai meh nya tadi. Bungai nuing tu mayuh orang ngumbai iya sempurai munti gerai lancham disimbang lebih agi orang tunga ke Saratok kurang tunga ke Saribas. Nyadi sida tu nya tadi da kitai nemu orang Panggau tu enda iya purih antu megang-megang. Orang Gelong pan baka nya mega endang peturun antu gerasi megang. Kita ninga sapa apai sida bukai da Panggau Libau enggau da Gelong. Ngagai kita ke nemu diau diri kita au tang ngagai kita ke bedau nemu kita tau ngingat ke nama sida tu. Tang ingat nama sida tu nitih ke pengingat ba ai siti-siti ba menua siti-siti reti nya tadi munyi ku aku dah. Nama sida tu tau iya lain disebut orang ba menua Seribas ba menua Saratok. Ya. Baka aku ke nyebut tadi nya, Bungai Nuing tu nya orang Batang Ai, orang Batang Rajang nyebut iya enggau ba sekeda endur bukai. Tang meh munyi ke aku tadi dah orang tunga ke Seribas enggau ke Saratok orang nya. Nyebut Bungai Nuing tu sempurai munti gerai lancham disimbang. Reti nya sempurai enggau Bungai Nuing tu siku orang enggai ke kita salah. Ukai dua iku. Bala lemambang kelandik nimang nemu magang nama sida nya enggau nama Bunsu Antu. Minta ampun enggau bisi lekat mimit ditu nyebut sida tu. Ngambi ke kita kena kala ninga nama sida nya nemu enggau menggal mit. Orang ke selalu kena pansa jerita tuai enggau ba ensera ke ti Iban. Ok. Kitai pulai baru ngagai batang cherita tu tadi. Nya murang ke datai malam dulu ari nya napat ke lansam ke tinduk ba ruai. Bejalai enda memukai tak tesangkut iya kenu ba betis lansam ke benung gali tinduk ke ngujung ka iya nya tadi tak lu rebah. Lebuh iya bejaku enggau lansam dia iya nya deka mai lansam tu napat ke indu siku enda jauh ari kaki Bukit Kelingkang. Ditu kitai nyau nemu indu teku iya nya tadi endang ukai orang bukai tang Mempulu. Udah nya tadi orang nya bejaku baru. Aku datai kitu laban endang amat ke jaku aku ke disebut aku ngagai dek demalam. Pia ku Pengenuing. Udah tu lagi mupuk mentua ngabas endo Empulu dedin, ku iya. Lebuh iya ninga menua Empulu nya ka ditapatka seduai nya din ba kaki Bukit Kelingkang dia deh Lansam endang nemu menua nya jauh penapat ari menua sida iya di Belambang dia. Apo jauh amat menua ke disebut ne nya anu rindu nya diau. Kadam aku tulih nitih ka diri ngenatai kediri gin, ku Lansam. Ninga Lansam tak sebana madah ke menua nya jauh dia deh Bungai Nuing lalu nyaut iya. Eee Lansam. Anang sebana ke utai jauh deh. Mesa nya hari kita ditu ngagai menua nyin. Genggam kentut hari tu agi mawu datai din. Engkami din indah agu pemira jauh agi ari nya. Iya, utai ke manah utai ke diguna kitai sigi nadai iya semak lansam. Enti dek ngarap ka bisi ba tengah laman dia, nama utai ke bisi dia ku dek. Inang kami din nemu dek utai ti ditapat ke ba tisi langit. Nya baru utai bisi guna kitai enggau kitai idup. Pia ko Bungai Nuing tu bejako enggau lansam. Ninga jaku peransang Bungai Nuyang nya tadi dia Lansam lalu ka nitihka utai ti dipadahka iya. Barang ku di meh. Tang aku arap ka di nya enda enda ngemula ka aku bulih ngulu ka aku kin pia ku Lansam nyaut Bungai Nuyang. Ooh pasal ngulu ka di kin di anang irau ka ba aku kitu. Aku nemu dih sigi pedis datai din kediri empu enti aku enda mai dih kin. Kira umas iya hari ne agi mupuk metua kin. Pia ku Bungai Nuing tu bejaku. Udah nya seduai penyu berandau ke utai bukai ga. Enda berasai bai seduai ke berandau peda kenu hari nya bulih endar ngalih. Uma salai tua mupuk diatu lansam ngambi ketua tumu agi datai di menua orang din. Pia ke pengenuyang barang ku deh ga ti mupuk mupuk ga ku lansam nyaut. Seduai iya perlu ngadu ke ema seduai iya utai sigi udah disimpan dia magang. Sebedau seduai iya angkat orang nya lalu ngunsut lansam ngena batu ratai ngambi ke tegar bejalai jampat nyingkang. Unsut ke ngena batu ribut ngambi ketegal berunyut asai ke terebai ngela dandang. Nurun seduai ari langkau lalu terengkah ba tengah laman. Dek entudi aku aja dek ari belakang. Ingat dek, anang mayuh utai derara ti bisi meda utai tai nyelai. Pia ko Bungai Nuing bejaku. Lansam nyaut au ku iya lalu ngangut kepala iya. Udah nya seduai perlu bejalai betunda udi. Nadai entu bejaku iga seduai tadi tak majak ka pejalai diri bari-hari. Ari menua belambang nya seduai lalu niki ke atas ngagai Bukit Tiang Laju. Lansam ke entudi ari belakang nyepi seduai ke bejalai nya tadi makin lama makin laju selaju. Nyau asai ke betayun sepi lansam weh. Kelama-lama seduai ke bejalai dia seduai penyemanggai ba tinting tiang laju. Kumbai amai ngetu mengin uyang nya tadi. Tang enda ga lansam tu enda ga beduli ke seduai iya kena dibai mengin uyang nya ngetu dia laban iya ngasai kediri tang nadai ika nadai lelak iya nya tadi. Lempung amat tubuh iya asai sepi iya. Asai ka bejalai tubuh murus nadai mai utai. Seduai lalu bejalai bari-hari betunda udi. Nyau kelama-lama dia deh lansam ka bejalai ari belakang sang nama nya tadi Bungai Nuing nya. Meda Bungai Nuing makin lama makin tinggi setinggi makin besai sebesai peda tenyu bebulu. Dia nya tadi neh. Pala iya baka ke bisi lunchung depeda lansam. Taja pia, laban iya udah dipadahka Bungai Nuing tadi sebedau seduai ke mindah ari langkau umai ti bisi meda utai nyelai dei anang ngerara pia ku Bungai Nuing. Lansam agi ingat ke jaku nya. Taja meh Bungai Nuing udah bebali nyadi antu, ukai sebarang antu tang meta antu gerasi rerana. Lansam nadai ati takut. Iya nemu Bungai Nuing nya endang enda beduan iya tauka enda ngachau iya. Nyau kelama-lama udah nya tadi dia deh Lansam ngasaika seduai iya bisi limpang ari Bukit Tiang Laju lalu nuju Bukit Sigi iya kena jauh ari nya muak ke kiba seduai iya ke mansang ke mua. Datai ba bukit nya Dia deh Bungai Nuing dipeda lansam nyunda baka antu agi iya. Semina iya ke agi besai, agi bebulu, agi tinggi. Bungai Nuing lalu mai lansam tu ngetu dia. Ngetu ditu dulu tua unggal lansam ba bukit tu. Enggai ke dek enda nemu. Tu meh ke dikumbai kita Iban nya Bukit Rabung. Tu meh bukit alai semengat orang ke udah nyadi manang diau ti sida iya mati. Semua orang ke nyadi manang ti sida nya parai. Pala sida enda tau enda digalika nunga bukit tu laban lebuh nya orang ke nyengai sida iya deh enda tau enda nemu semengat sida pulai ngagai bukit tu. Pia ku Bungai Nuing madahka Lensam. Amat ga nitihka cherita sida ke tuai-tuai da endang madahka Bukit Rabong tu endang menua semengat orang ke udah mati nyadi manang. Umbas iya ga pengelama seduai ngetu dia. Nyu ngalih endar hari nya baru seduai ada bai Bungai Nuing nya mupuk bejalai baru. Mupuk Tuan Lansam nuju menua sida endu Empulo. Enda jauh agi ari tu. Kira ke sebatang ruku pia datai tu ah. Pia ku Bungai Nuing. Seduai iya perlu ninggal ke Bukit Rabong iti lalu nuju Bukit Kelingkang. Bejalai seduai iya ari tuchung Kelingkang lalu bejalai nyerimbing bukit nya nurun ke baruh dibai Bungai Nuing. Bukit da turun bukit da kiki sungai dulu sungai dili misti menasan jalai jani. Kelama lama dia da seduai iya palu rembus ba rapi temuda orang kira langgang setaun. Maya nya Bungai Nuing ke bejalai dulu tadi nyau enda nyelai iya da peda lensam agi. Iya nyau baka kitai mensia diri. Semina iya nya ke agi besai sereta tinggi. Iya nyau enda bebulu agi lalu pala iya pan nyau nadai lunchung agi baka ke tadi. Haa tu meh rapi temuda sida berumah neging kalai empulu enggau sida sebilik diau. Pia ko Bungai Nuing madah ke Lansam. Ari tu nyau lemai endar tu. Manah tua ngiga langkau umai orang endur tua bemalam. Pia ko Bungai Nuing nya tadi lansam enda bejaku tak bejalai nitih ke iya aja ari belakang. Kira iya pemanah malam lagi ti tua bisi temu ke langkau rumah nya baru tua nya. Nurun nuju rumah panjai orang da baruh din. Ku iya, jalai seduai ari nya tadi enda tentu berumah ngiga ngiga langkau umai orang. Umbas iya penyauh. Udah nya, baru seduai bisi tepeda ke siti pulau. Ari baruh pulau nya seduai bisi meda sebuah langkau. Tang sekali ke bisi orang nguan tauka nadai nya ke bedau temu. Uji tuah napat ke langkau ba pulau nyin lansam. Pema ga bisi endur tua ngenduh nganti hari ke malam. Pia ko Bungai Nuing. Bejalai seduai iya asai ke menua tiga singkang sepi lansam tadi pia seduai iya penyuh datai ba langkau ba pulau nya. Bedau seduai iya mansang ngagai langkau nya dia seduai iya ninjau ari jauh. Peda ta bisi asap pansut muak ari tisi langkau nya. Engka ari dapur meh nya kini. Bisi orang ba langkau nya lansam. Peda deh ta bisi asap pansut ari dapur pia ko Bungai Nuing. Maya nya mua langkau nya endang udah ditambit orang. Enda uji deh nyeling ari dinding langkau nya. Sapa orang ke dalam langkau nya. Pia ku iya, Lansam lalu bejalai semak ngagai tisi langkau nya tadi. Maya nya hari sigi udah belabuh silau. Datai iya ba tisi dinding ba langkau nya tadi, dia deh Lansam tu nyeling iya ari dinding uhh kulit kayu langkau nya tadi. Kelama-lama iya ke nilik orang dalam langkau dia iya tepeda ke orang dua iku melaki bini. Bini orang nya benung berapi ba dapur lalu laki iya nya tadi benung kiruh ngeraut bila wi semak mua langkau seduai iya. Seduai iya ngena api kelita tang enda entu terang engka nya minyak paji kini laban kelita nya tebal amat. Asap iya pansut deh. Nya ngasuh nya nentu terang. Udah iya nemu bagi orang ke dalam langkau nya tadi, Lansam lalu mulai kediri ngagai Bungai Nuing ke agi bediri tetegi enda jauh ari langkau nya. Ndai kati peda dek deh, baka ni pendiau orang dalam langkau nya. Pia ko Bungai Nuing. Eh dua iku aja orang dalam din. Kata orang diri melaki bini aja meh iya kini pia ku Lansam nyaut. Ni penuai orang nya ku Mengenuyang ga eh tengan umur ku Lansam. Ti pia di dulu ketua sekali tu nanya ka penyadi langkau seduai nya. Pia ku Mengenuyang bejaku enggau Lansam. Lansam lalu mansang ngagai tengah laman. Dentudi ke Bungai Nuyang tadi. Iya meh seduai datai ba kaki tangga dia Lansam tu lalu nyapa ari tanah. Woi, ni kita ke empu langkau tu bisi dia? Jadi langkau kita tu? Pia ku Lansam ngangau ari tengah laman. Ninga bisi nyawa orang ngangau ari tanah nanya ke penyadi langkau, dia deh bini orang nya tak lalu tekenyit dia tadi. Tak baka ke tegepang gamal iya. Nyadi laki iya mengkang kiruh ngeraut ui. Engka nya nadai entu ninga nyawa lansam nya tadi kini. Ninga orang nadai nyaut enda ke kebut, dia lansam lalu ngangau baru kedua kali. Oi! Bisi dia kita ke empu langkau tu. Tau deh tiki langkau kita tu, pia ku iya ga bejaku baru. Ubau ubau, sapa orang ke ngangau da tanah dian? Pia ku indu nya madah ke laki iya. Ubau deh nama lelaki ke ngeraut ui nya tadi. Kada enda munsuh nya ubau. Apu udah mentua tu parai negi enda dipepan munsuh nya. Pia ku indu nya bejaku. Eii dini nyeka munsuh. Ti munsuh enda iya nanya ke penyadi rumah udah tua derejang orang ari baruh. Pia ku Ubau nyaut bini iya nya tadi. Ubau lalu angkat ke iya belubah-lubah ari iya ke ngeraut ui nya tadi deh. Iya lalu nyapai nyabur iya ke dikait ke iya ba tanduk rusa ba tiang semak iya ke duduk nya tadi. Nyimat ke deh ubau aku irau endar ati aku tu parai mentua tu negi. Pia ku bini iya. Eii deh ita enggai jenuh jenuh mulut deh nya. Uji diau neh. Ti ita munsuh negi ne meda. Ka sida iya bedau nemu aku tu. Ubau tu bejuluk adau ke bekangau da Bukit Kelingkang. Sekali mantap sekali miau runtuh sadau pechah bedilang. Pia ku ubau tu ai bejaku meransang diri iya nya tadi nyebut ensumbar iya. Ingat kita ensumbar ubau tu manah ensumbar tu. Orang berani tu ke bendar iya. Aku nyebut sekali agi au awak kita ngingat ke iya. Ubau ke bejuluk adau ke bekangau di Bukit Kelingkang. Sekali mantap sekali miau runtuh sadau pechah bedilang. Nih. Ya tau tau kena betundi ensumbar iya tu. Nyadi bini iya enda munyi nyung kerendut enda jauh ari mua pintu. Iya meh pintu langkau tu udah dibuka iya. Ubau perlu pansut ke tanjau penu ada ka kidang orang empu. Huh ni kita ngangau nanya ke penyadi langkau tadi ku iya sambil bejalai iya nya tadi nuju pala tangga langkau umai iya nya dah merening ngagai tengah laman kian. Meda ubau nya baka ke ngering diri dia deh lansam seduai bengan uyang iya ke bediri ba tengah laman dia enda munyi seduai iya. Nyau kelama ubau ke merening ke tanah, dia iya tepeda kedua iku orang. Siku nya besai peda iya, iya ga tinggi. Lalu siku nya baka pemesai kitai mensia diri tu meh. Lebuh meda seduai nya ka enda sebaka pemesai dia ubau enda tentu nyamai ati iya. Enda agi ata nyengala takut. Tang Bisi bebuya nangi mimit meda orang ke besai bediri ari belakang nya tadi. Meda Ubau lalu enda madahka penyadi langkau iya, dia Lansam lalu nanya iya baru. Ndai, kati unggal? Tau ke nuai bakih ku tu niki ke langkau dek nya? Anai irau dek, ke nuai tu ukai munsuh. Iya ka mai ke nuai tu nya deka napat kayak neging. Tang meh, nyau rembus ba langkau umai di ditu, pia ku Lansam bejaku. Ninga nya tak deka napat ke neging nya baru bau. Nyau enda irau agi ati dia. Iya lalu ngasuh seduai nya niki udah nya neh. Iya. Nya munyi tusun iya ke 86. Ya, kingatkan semua rubau yang tadi au. Okey, nganti kitai ke ninga ke bekeni ku uhh cherita tu udah tu ba tusun ke 87 kitai ngetu ditu da bai aku okey. Ya, nganti kitai ke betemu baru aku meri terima kasih ngagai kita. Ya. Jerita empulu munyi ka abis nyau bepun baru tu neh. Okey, mupa dulu aku. Bye bye. Tata. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengenda ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tindu bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Teguh Laka bejuluk Teguh Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.